An lá a bhain mé sé bliana 10 díos, lí an siúd agatha orm chuig a thufaigh, agus dóisilam nach mise fáb an stát a thuile. Dóisi díreach mar sin, fáb an stát. Awal is dá ma Paul sa bháthar mé, nó píopa ag sceiteag in feirneamh, nar bhain le duine bí a hocarí nach rá sé fiúntach a dhéisiú. Thug sí clúdach dandam, mála éadach le mo bhágúna, agus péire bróga nach rá iriúnach, agus cuirsí in iúl dam go scríb gliadór ó Hanchi Boone, West Virginia, chuna rá go rá mo sheanmháthair bháthar, ban bad anam Kora Whitfield, nar bhuair mé riamh tar éis bása áil 3 mhí ó chinn, agus go raibh sí a dhéastad hiomlán chacam. Ba ocail flathúla dhéastad don bhéid a bhí ag Kora Whitfield. Rinne litir an dliadóra chur sí séad mar cera déag, acra de chnach géir cilteach in ghlan ann Kenny, lena náiritir átramh in roch ché agus formiú uaimh al chluche, gan luach frachtala, fui láthair do rochtainna mar gheall I rómhás. Rinne an tunnad de chalaní de chuid na sisterí tráchara, áit a rá na sé bliana jerry de mo héal caite agam, gár a mór fui sin. Lé an siúr agatha an litir os art sa seamra bia. Níl agam fós, cén fád. Béidir mar cacht fui fallamíocht na mín talafi, agus bhreathnaí gach chalín agus gach nun sa seamra sin orm leis an gusíos céine. Trua measta le físibh nach chiad a bhí inam. Níor líame. Stop me ag gáil ag ionad na sisterí tráchara timpeall 2 bliana 10 díos, nuair a thug me nach rá déad mar airgeadra a cheannaí rutad bí in áit mo sin. Fuair mo bháthar bás gin scarlach, nuair a bhí me 10 mbliana díos. Bhí meathar imethe roimhe sin. Míana dór gúil a chuaigh isteach sa sliabh maidir na bháin, I 1930 a dó agus nar tháinig amach a ríis. Fuair siad a lampa, ach ní a charp tar éis de mo bháthar bás a áil. I rá duine bí ann, gan ainteannaí, gan uncalaí, gan éon teamhlach a theastaí chalín tonnaí a lé an umarca, agus a lár an umarca beag. Chuir an stáit mé chuig na sisterí tráchara I Charleston, agus cha na sisterí tráchara sé bliana I gcírí rudéigean úsáideach I dhéanamh díam, mar bhríste, mar náthadór, mar bhanchéile amach an seo, der méor a ró péire lámha breise, ag teastal uaidh níos mó ná mar a theastaí córa uaidh. Ní rá mé ceann de na rudaí sin, ba mise an cailín a gcód leabhar ó bhosca na deantais, agus a léiad faoin blancéad le solas caine. An cailín a díomhrí den bhúntear eolaíochta, ag an scoil féblí áit, cudamúd prí lá sa teachtain chun ceanlas ideichais an stát a hásamh. Cén fá a dáas planlaí I dtró an tealais, agus an bhéitgéad a bhealóg chun fás I dtró scáhan. An cailín a chunaí leabharnótaí lán de fictúr de thuileoga agus phréamhacha, agus struchtúr síomhte, agus a fuair srath buailte uair amháin ón siúr Constance, a suair an chluig a chathamh, ag breathnú fíniúna, ag drapag balla, seachas an turlár níocháin a sciúre. Mós mian leat a áil amach, chatta daimse mé lastí den uamh rómhás, agus cén fá tháinig an cólutar céine
ar na gáire faoi mo Oidhreacht go hiomlán ciúin, nuair a chonaic siad cata bhí I bholach taobh hir de na fíniúna sin, listal leis an gceannail seo, agus insidom sna túraimí, cá bhfuil tú ag féachant. Toisc nach raibh I bholach ag Kora Whitfield ar an gnach sin, ach rún. Ba víorúilt a bhí ag fás san dorchadas le 3 bliain. Hit an bus mé I Whitesville tráthnóna Georgian, I mí an bhharrta déamach, 1980 dó. Bhí an baile beag agus lia agus tuirseach. Baile gúil a raibh a chuid blianta is fearr taobh hirirte. A phríomhráid líneáilte le farganí a bhí ag cromog, cosúil le seanmháthair a bhí tar éis éirí as seasamh díreach. An líatóir an tuasal petan fer crín le méire stéand tabac, a chiamáin mé 2001 suas bór salachar isteach sna sléifte, I trúcha a bhí ag bolog, cosúil le modra agus carasín. Bhí do cheanmháthair ina ban ar le, a dó sé. Rud a bhí mé ag fálam a bhí ar bhealach Appalachian, chun a rá go raibh duine éigean aisteach. Bhar sé ina éonar suas sa ghleann sin ar fad beagnach 10 bliain. Dír tháinig sé go dtí an baile ach 2 uair sa bhliain. Bheag daoine ina éonarí agus tilsí an fáir. An raibh a is a géine dí. Dearrig mé. Bhí a is acu dí. Bhí si ag fás rudaí. Bhí gárdínací a raibh daoine ag caint faoi, cé nach bhaca forrathir riamh é. Tar éis don uamh a bheith rófás, stop si ag ligean daoine teacht gart an bhín. Na 10 mbliana deirí dá saoil, iad 5 éine suasán ar chor ar bith. Chuise mé ag deire casáin a bhí níos mó molog ná bóthar. Dhá rian sa lámh ag dolasteach I róidendran có tíú sin gur chuise talán. Thug sé achar bile $5 agus crothag lámha a bhí cosúil le leisceil dom. Pá an bothan hart ar 4,000 suas a dó sé. Pá an nuamh taobh hirirte. Áit éigean sa slíomh. Níor chuaigh mé isteach riamh. Ní le is agam daoine a rinne le blianta a nuas. Bhí an bailach isteach ar fad báite ag cuidzú agus fíniúna fhiáin faoi 50, 20 bliain ó shín. Níor ghlan do sheanmháthair é. Cén fád nach nearna. Rinne an tuasal petan ghálan. Mar a dúirt mé, ban ar le. Hiú mé suas an cosán sin lung féin, ag iompar gach rud a bhí agam I mo lámh amháin. Agus chiall mé, is sé seo tús rud éigean, nó deireadh gach rud. Ní raibh aon itir gáil ann. Bhí me sé dílleachta, gan itseachas as cion an 80 grád, agus ag siúil isteach ingleann I sléifte West Virginia, áit nach raibh is ag aine menim agus ní raibh cúram ar aine am raibh mé beo ná marabh. Bhí an bothan beag ach ní raibh sé gan dóchas. Seamra amháin, úrlar plank, tealach cluiche, dín a raibh gáil le paiste, ach nach raibh títim ann. Bhí sellh mo cheanmháthair gan agus aisteach. Lebbe, tábla, sarn amad, práci de livanna tríoma, ag líneal gach finiog. Agus leabhar. An irid sin
leabhar. Í úrscéalta ná Bibles, ach leabhar bhunatíocht, chéimic iarach bhiclíocht. Rud éigean a Dr. Permaculture nóir chuala mé riamh roimhe. Bhí léireáidí lámha gramathe na bailí, trascartha de chórais fréamhacha, sketchy de líonraí fungasacha, léirscálanna den hnach le nótaí cuaramacha faoi bhínocht iarach agus nachta gréine agus trafo isce. Agus an bord, omol is dáma í ag scríbhé an lá a fuair sí bás, díalann oscailte. Lé an iontráil dearnach is scríbhniúireacht a bhí ag crith ach a bhí fós crinn. Tá an uamh ann gach rud. Má hadan sí, má hadan an chalín, caithí sí an bailach isteach a glanú. Caithí sí a eicáil catathóg mé. Na fíniúna nó an doras. Is sé an freagra atá taobh hir díomh. Bhí sí ag fannacht orm. Bhí sheanmháthair nóir bhfuil mé riamh ag fannacht le garaníon nóir bhfuil sí riamh. Agus bhí teachtareacht fágtha aici agam, cosú le lámh ag srichach amach ón tuama. Hí mé ag an bhór sin agus chur mé mo fálmacha cothrom an amad agus an áil mé. An sin thuí mé amach chun an uamh a amsú. Thóg sé 3 lá orm an bailach isteach a amsú. Níor chur mo cheanmháthair an imircíocht faoin róbhthás. Dardaí an cnoc taobh hir den bhuthán go géir, beidir 200 troi go dtí an dromlach, agus bhí sé clúdaithe le balla de Flandaí códlú sin gur éigean a chric solas na gréine an talamh. Bhí cudzú lonathe an gnoc íochtarach ag gcuairtíní tiúb Erópa. Bhí fíniúna fhiáin comhtiúb le mo Caoileáin ag dul tríd an cudzú i mógal tangald. Dardaí Creeper Virginia an aghaidh carrige híos, agus líon an honeysuckle gach burna fágtha. Bhí sé álann a bhealach féin, fortress glas, de aisiompathe agus beo, ach bhí sé báite gach rud a bhí taobh hir de go hiomlán. Fuair mé an bailach isteach an 3 lá, ní trína eicáil, ach 3 a bhothú. Bhí mé ag tairint cuid de cudzú in aice le bun na carrige. Bhí mé ag obair mo bhealach fad an aghaidh carrige, ag tairint fíniúna. Ag gearradh le mo cheanmháthair's sical lámha meragach nuair a bheithiime é. Anáil fuair mé alas. Ní dhé, rud éin ní stáine. A tháinig ó laistí den talamh. Fuair agus tais agus leanúnach. Dhear mé níos tapúla. Haring mé fíniúna go dtí go raibh mo lámha ag fuiliú. Dhear mé ag gais fíniúna agus strach mé ag fréamhacha cudzú, a bhí carta isteach sa alflach áil, is dá má ag irí an sliamh a chonáil dúnta. Agus de réir mar a darí solas an tránóna agus a tháinig tríd an gnóp ag uiscin, chonaic mé é. Bar cadas taobh hir den las. Bearna i garrig. Beidir 5 troi lethad agus sé troi áirde. Frámathe le alchlach agus go hiomlán cuairteaní le 3 bliain de róthás gan srían. An bealach isteach chuig an nuamh. Thóg sé 2 lá hiomlán orm a glanú. Dúbrí mé ó bhain go dtí nach raibh mo guailí in ann an sical a artú a thuiliú. An sin chatal mé. An sin hasí mé a ríis. Chruinní mé fíniúna gearra i gcearn a deas níos áirte ná mise. Haring mé cáris fréamhacha amach as scoilteanna san áchlach a bhí ag fás ó bhí mé féin ann. Nach mé a ná carrige urlach urlach. Agus de réir mar a rinne mé, hasí mé ag feiceáil rud éigean a chur orm opair níos tapúla. Marcanna sa chloch. Marcanna gránta, lítracha agus uairacha snáte isteach san áchlach, uscionn an bhallaí isteach, beacach dúichte faoin na blianta fáis. Nuair ag ghlan mé go leor chuine a léamh, cheas mé iris agus rinne mé amach. C. Whitfield,
1930. Chud mo sheanmháthair an uamh seo marcáilte an bhliain chlachsí leis beacach 3 bliain ó shin, agus ligsi don na fíniúna a chéaló. Chas me an lampa kerosín a fuair me sa bháhan. Chynni me os mo chóir agus hiúil me isteach. An chéad seomra rá sé suntasach. Passáiste nádúirta alflache. Beidir 8 trai lehad agus díreach go leor áirde chun seasamhám. Ag rí hart 3 trai isteach sa sliamh. Bhí na ballaí taiis. Bhí an tullar ré ó na 100 bliain de shreibheadh uisce, agus bhí an téir fuair, hart 50 céim. Bualalum an teacht leanónach céanna a chaineann uamhanna feadh na bliana. Beag bean an séasúr hús. Bhí mo hasa ag asandas. Bhí uisce ag sile áitéigean san darchadas chun tosaí. An sin doscail an passáiste suas, agus thug mé cén fá héal an mo sheanmháthair an uamh. Ní cúine a ceilis, cúine a chosint. Bhí an seara mór ól mhór, a lagad 8 trai fad, agus 10 trai lehéad, le uaisteann a bhí ag bogag suas isteach is scáhanna níos faite ná rán an lampa. Ach ní hé an méid a chustadaram, is sé an rud a bhí ag fás istí ann. Beacán, na céite, ní na mílte beacán ag clúdaithe gach drangla. Dá siad ó logaí a bhí cortha is sraithanna cuaramacha feadh urlar an teamhra. Logaí darach agus poplar is féidir lom rá geartha go dtí feadh éon fuirmeacha agus cruachta I gumríochtaí a dalmfin níos déanaí iad a dúchtar cruacha tótam. Dá siad ó helfanna a bhí snáte ag mo sheanmháthair isteach san alchluch líanta le substrach, meascán de tí agus scealóga amach, agus rudéigean dochcha agus sever a bhí ag bolog cosú le thurlar forise. Dá siad ó bhfear mé as an méid a thug an palmh. Gréimeaní fhiáine thaobh na habhain, dúilleoga dandelion, paiste de asparagus fhiáin a fuair mé an gúine heas, agus go cuaramach ag cóirlú trí leabhar éagsúla, sula gurfin rutabí garta mo bhéal, na beacán féin. Ní rá amhras na hoisirí, agus bhí siad sábháilte. Chocaráil mé iad thar an soran amad le geilug fhiáin, agus di mé go dtí go raibh mo bholog gortathe. Ní ó hinnas ach ón tuiring shimplí go raibh go leor agam. Itir an dálín le mé gachrúd. Bhí scéal iomlán mo sheanmháthair. Fuair me sé cinneacu a cófra faoin lebe, insinte. Tháinig Kora Whitfield go Kenny's Creek Hollow sa bhliain 1910. Baintrach óg a raibh éileasaí phlandaí a fuairsaí ón na máthair féin, lúbheolaí Cherokee ón torann Koala. Bhí an uamh aimsithe aice sa bhliain 1930, aitheantas tugta aice dá cumas, an teacht cobsaí, an taise leanúnach, an timpalacht aolfluthe ghlan, agus thosaigh sí ag déanamh toragníomh héitriú beacán, ag buint úsáide as technítí a bhasc éolas dúchasach le héileacht earpach miclíochta a bhí ag teacht chun cinn. Faoin na 1920, bhí sí ag táirge beacán feadh na bliama I méideanna a chur íontas uirthi féin.
Bhí na cainealacha san uamh beagnach ferfe. Níor airé an teacht níos mó ná 10 chéim. Bhí an taise seasmhach ag nácha faoin géad. Scog an álchloch an tuisce a héad tríd na ballaí, agus chur an sreibhig ná dúirte cosc an mongla agus an éiliú a bhí ag curisteach héitriú os cionn palún. Bhí si tar éis a cud formlí substrate féin a forbert, a cud technici innecolála féin, a cud mána féin chun saol párgiúil na loganna tortúla, a hína I bhfad, har an méid a dúirt an leabhar téacs a bhí injeanta. Bhí si tar éis rutigan a amach freisin, nach neanafag an pobal éileachta doch giméadú go forimiúil fa 10 bliain eile, an líara fungasach faoi halamh. Ina díallan dar dáta 1930 scríb si. Ní orgánig le iad na beacán. Is siad tarthaí líara óilmhór amháin iad. Gréasán snáithéanna a rian tríd an iithir agus an amad agus an ploch féin. Baithí an líara agus baithíonn sé tú. Ní feramí an uamh. Is rud beá í agus is mise a cummiádsaí. Thug mo sheanmháthair an mhiciliam, an líara fréamhacha fungasach faoi halamh. Brianta fada sulla neachaí sé grúlar an taiad. Bhí si tar éis an líara a chathú ina uamh mar a cháin gariadóir iithir, agus mar chúteamh thag an líara beacán le hiún táfacht agus le flúirse nach bhéadach éon trom-chlá a bhaiteáil. Ba í an céad duine a fuair mé ná ide commas. Bhí ide 68 bliain d'aois. Baintrach a bhí ina cánaí I caban thart 2000 sios an áhaing. Bhí si le feiceáil ag maitharas maidin fealtainna amháin I gcompar prá cumala agus cuma áiris trom cúsaorthaí. An Kora Whitfield tú a díafrach si. Is mise Nessie Whitfield, Corinian Kora, dúirt Kora go dtí fá. Chuaigh mé isteach sa cábán. Dúirt si blianta ó sin go raibh Corinian eici in dílleachtlann I Charleston agus go dtiocadh an cholín lá amháin don uamh. An raibh isabet faoin uamh. Bhí isagam go raibh Kora ag fás beacán. Thug si ciseán díobh cogam fag 50 bliain. An bia is fearr a dtí mé riamh. Nuair a bhí si róseán chun iad a chonáil, gúin si suasaí. Dúirt si go cimádach si I go dtí go dtic fá. Déach aide suas agus síos orm. Tá tú níos tunnaí ná mar a bhí súil agam. Ba í aide mo nasc saol. Bhuain si dom an méid nach féadfadh díolanna mo bháthair a bhuana. An telas proticiúil fisiciúil marachtáil sna sléimhte. Conas an dín cábán a dhéisiú le scéimlacha lámha. Conas a aithint cé acu uisce ann a bhí sábháilte le hól. Conas bia a stóráil tríd an gemra. Conas an spéad a léamh agus fisamhhéagar an dearmhag an lá áireach báisteach nó seach. Bhí si garbh agus neamh bhuthúcánach, agus níor thug si barag orm riamh. Ach tháinig si gach seachtain agus thug si rudéigean I gcónaí. Mala plúr chorca, dosan uimhecha, blancéad ollan a dúir si nach raibh díí orthaí a thuille. Mar cúteamh thug mé beacán dí. Agus de réir mar a dogla mé maithanna mo bháthair agus de réir mar a bhéadaigh táirgeach na huamha, thosa mé ag bathú daoine eile freisin.
Faoi hóbhar 1910 bhí me ag buint níos mó beagán ná mar a déitfan a ithe I mí. Bhí an uamh ina táirgear gan stíine. Bhí an línre micilléal a chaith cara tríocha bliain ag cothú aibí agus láidir, ag scapag tríd na loganna agus an substraite le fuinneamh a chur iontas orm. Rinne mé na loganna sheanmháthair a anachan le cinn nua, a ghear mé an foris mágart. Has mé substraite úr ag baint úsáide as fearnlí mo bháthair. Rinne mé na seofanna ag fása Yéisiú, agus na málaí uistelín a chrachug. Agus tragar an uad mar a thragraíonn rud beag cuaram. Thug sí níos mó ais ná mar a churme isteach. Thosaigh mé ag iompar cúiseán go Whitfield gach dé sathairn. Bhí an siúlóid fada 2001 timpeall, agus bhí an fáiltiú fuair. Ní dhéanaan dúine I mailte gúil muinneáin as an rud nach dúcann siad. Agus cailíonn sé bliana déag díos ag díal beacán áastar in uamh I réigiún nach raibh marán dúine tar éis aon rud níos galanta a ithe ná cnapán beacán as canna a bhí, chun é a chur go bog díal deacair. Cad atá Carlo a bhí ar an gceist is cíteanta. Cén fát a bhfuil cuma mar sin orthu. Sin a dúirt fearr darbh anam Earl Sizemore go persanta go raibh beacán uamh ní hiúil dácha, agus gur ceart go mbeadh nára orm as iad a dhéal le dhúine macánta. Ach tá bealach ag an ocras chun inseaní a uscailt, nach féidir le haon ar gáint I dhéanamh. Bhí an cogadh tar éis an ghlan a thanú. Bhí fíor thar lear. Bhí fiáil ar bhála. Ba gantanach an tarragad. Agus an seo, bhí an cailín seo le císeán bia úr, áling, substantiúil. Bia a bhleis mar an fóris, agus a líon tú suas agus a chasan beangach rutar bí, mar bhí an cailín a bhí áas rómhrádúil as an méid a bhí tuilte aici a dhearú agus ró éadóchasach, gan rudar bí a dhearú. Ba í an tuirseal Lucille Barton an céad cúisteaméir fíor. Ba í bamcéile mianadóir a bhí tarranga amach. Máthair ceathrar, sínte chó tonaí go féidir leat a nimí a eicáil tríd a cracan. Cheannaigh sí punt beacán uisrí ar 10 cinnt. Thug sí a bhaile iad agus dríoch sí iad I nim. An sathairn seo chugan, thug sí a deifhiúr. An sathairn ina dhiar sin, thug a deifhiúr trúr cóirsin. Faoi nollaig bhí líne agam. Ba é an gimire 1910 nuair a daimsí mé an dara rún den nuamh. Bhí mé ag an nniuchaig na pasáistí níos dufne. Luí díalanna mó bháthair seomra cúil a bhí aici le haghaidh speitis fuair aimsire. Nuair a fuair mé talan céal ag dul amach ón príam seomra, chud de bhlocáilte ag titim carige a bhí cosúil le rún. Thóg sé gá lá orm na carigecha a ghlanó, agus nuair a bhrú mé isteach sa spás hall, fuair mé rutaigen a chur orm sú síos ar uorlár na cluiche fuair, agus mo lábha a chur ar mo bhéal. Bhí mo bháthair tácha le stóras síolte. Bhí an seomra cúil níos lú, beidir 20 troid ar leithad, agus níos tíirime ná an phríomhúmh. Ar feid gach balla ar cheilfanna snotte isteach san áchloch, bhí práci. Na céta práci, práci meisiúcháin, práci canning, butéil léas sean, rutar bí glanne le séla dangan. Agus taobhistí de gach práca, lípiadaithe go cuaramach
le scríbhneoireacht bhfaca. Bhí síolte trátaí, síolte pónara, síolte arar, síolte scuais, síolte piopar, síolte líomha, síolte plór, síolte ó cinealacha nach raibh cloiste agam riamh. Cherokee purple, pónara greasy back, scuais candy roaster, pónara gob turkey. Enamneacha a chanach de stair agus de chultúr a bhí scríoste go cárasach, a bhrú amach ag talíocht trachtala agus ag ddíbert na níine, a bhí tar éis na plandaí seo a fórú fe na géite bliain. Bhí bhfaca ag sábháil síolte, ní go neamh cúramach, ní mar caitheamh aimsire ach le cruinneas moiléocht duine ag cuimhnú sibhialtachta. Bhínig a díalann é. Tá si de clacha na sean cinealacha, ba bheith le cuideachtaí síolte fermarí síolte nua a cheannach gach bliain. Síolte hibrideacha nach dugan fíorfórú, a dhéanaan tú ag bra. Na síolte Cherokee, na king a thug bhfáthart na king a thug a máthairtí. Tá siad seo ag dul as féim. Tá me ag sábháil an méid is féidirlam. Cuineann an uamhíd fionór agus tírim. Maris siad na blianta. Caithfí duine éigean iad a chur a ríis. Bhí prácha síolte agam ar a raibh pómara Cherokee Trail of Tears ó bhfáthar 1800 a ceath. Agus thuig mé nach raibh bhfáthar díreach tar éis feirm beachan a thágáil. Bhí si tácha le háartach, le leabharlann géanatach, de chinealacha plantaí oidhreachta agus dúchasacha. A stóráil san áit amháin ina ró a mbeidh glóiseach go mall go leor chuniad a cheann. Uamh fiúnar, tírim, dorcha, ina bhéadach siúte a bheith ioncam ar feadh glónta. Ba iad na beachan an fómhar, ba iad na siúte an oidhreacht. An teirech sin chur mé. Ghlán mé airtán ar an gcúine heas os cionn an chabán. Ag buint úsáide as an mó céine a lé mé I ceann de leabhar Kora, ag cruachug éalchlucha isteach I mealaí ísle, chun ithear a chanál ar an gcúine géar. Rinne mé substráte beachan ó na thuamha, logan na caite, agus meán fáis a úsáideag a bhí seabhad I go heithí, agus bheasc mé isteach san ithear tanaí sléimhe. Agus dosco mé prácaí mo bheathar ceann ar ceann, agus chur mé na siúte arsa sin isteach sa tolamh. Deasaid. A thiorna conas a deasaid. Trátaí Cherokee purple dá na ngaram. Có milliis gan dearna siad do thuúla a gcóna. Pónarí greasy back a deas 8 tráid, agus a thairg pónarí go dtí an seach. Scuais candy roaster a deas go 20 punt, agus a stóráil tríd an gimre ar fad. Luhanna a lipidig mo bheathar I Cherokee amháin. Plantaí a dabhla mé níos déanaí a bhí ina leithesama tradiisiúnta, a bhí pobal comhála ag fás ar feadh na géite bliain. Déach Ida Holmes ar na hartán, ag líana le dath agus le flúirse, agus chrisí a ceann go mall. Dúirt de bheatharlam go raibh sé coinneáil rútaigin sa bháirte, a dúirt Ida. Thíl mé gur na beachan a bhí I gceisteachaí. Bhí sé ag tagart dómh go léir.
Faoi 1914, bhí mé grí bhá Oidhreacht. An eirm beachan uamh tíos, agus an gairdín síolte idireachta hús. Le chéile, rinne siad an ghlan beag I Kenny's Creek, ceann de na codanna talún is targiúla sa cháinte. Rinne mé trádal bheacán agus clasarí I Whitesville. Thug mé bia de hálaigh le fir thar léir. Hasí mé ag sábháil me chialte féin ó gach fómhar, ag leathnú an bhailiúcháin, ag fálam cé na cinealacha a dáas go maith sa éad sléimhe, agus cé na cin a raibh níos mó cuaram ag teastal uathe. Skip an fochail. Chúil ólamh ó Ollscoil Marshall, an dochtar Helen Marsh, luvalí a bhí ag déanamh documéadú chailseanas cinealacha éireachta fud Appalachia, faoi mo bhailiúcháin síolte agus tiománsí 3 uair an chloig chun é éacáil. Thiúil sí tríd an stóras uaimhe, dás an Whitfield Heritage Seed Bank, mar a bhí anamnathe roimhe seo ag an dochtar Marsh, gach bliain. Rinne mar síolte a gáile Edmarí fud Appalachia, clár taide olscoile, phobal rúchasacha a bhí ag obair chun an nuireacht talmhaíochta a aisceabháil. Faoin bliain 1960 bhí os cion céithre chéad cineal sa bhailiúcháin. Faoin bliain 1962 dahan an roinn talmhaíochta mar ceann de na hiarachtaí príomháideacha is suntasí chun síolte a chaanú in idir na stát aontaithe. Tháinig daoine ó gacháid, fermarí, álathe, irisóirí, micléin. Thiúil siad tríd an ámh agus chonaid siad na muisiriún ag lonrú I solas an laingéir. Agus an sin thug mé iad chug an seomra cúil agus haspáin mé na prácaí dómh. Agus tháinig gach duine acu go ciúin. An tost céine a hit Whitesville, an chéad uair a thug daoine cait a bhí taobhistí den uamh rófás sin. Mí tost néire ach tost uamhan. Díafra iriseoir ón Charleston Gazette, díam uair amháin an raibh faragorm faoi na daoine a rinne gáire faoi muireacht. Rinne siad gáire mar ní aice siad thar na fíniúna. Dúirt mé, ní féidir leis an gcuid is mó daoine. Féchann siad an drongla, an rófás, na clocha, an chalín ón dílleachtlann, agus ceapann siad gur bheith sin go léir ann. Níl an fáinne acu chun an rud atá ag clúdach an bhealaí isteach a ghlanna. Ní chreideann siad go bhfuil éon rud fiúntach le fáil istí. Agus rinne tú? Ní há a dúirt mé. Ní raibh éon áit eile le dul agam. Uaireanta is léir sin. Fuair Joseph bás a bhliain 1970 go ciúin san ámhar, an bealach a bhean firmhe bás nuair a bhíonn saol macánt acu. Ina sú an bortach le anra an sarn agus fuam an trú híos. Allach mé in aice le hide an gnách. Lean mé ag obair. Plach mo fáistí an neo, an Oidhreacht muisiriún, an dála síolte, na clár itseachais a bhí tága a bhín do éirmarí ága. Ach bhí me ag tost ara don uamh mé féin go dtí an deire. Gach meidin thiúil me isteach sa seomra álchlucha sin, rinne me seiceáil an teacht, rinne me seiceáil an taise, rinne me seiceáil na lochaí agus na maolaí agus na seilfanna, agus lár me leis an mycelium. An bealach a chad mo cheanmháthair lár leis fad
tríocha bliain rám. Fuair mé bás sam arach 1986 in ís seasca. Fuair sé mé san uamh ina sú I cinne bhalla an teamra cúil, le prácha síolte I mo glóine. Pánarí Cherokee, Trail of Tears, an céad phrácha riamh a dosco mé. Dúirt me anían go raibh cuma hiachananta orm. Dúirt me bheach go raibh cuma bhaile orm. Pá anúmh fós ag táirge. Pá os cionn sé chéad cineal sa bhanc síolte anois, á bhanistú ag maníon 8 agus furan de 2 Saláiríonn an Oidhreacht muisiriún leath na míolan in Oidhreacht, West Virginia. Agus gach bliain I mí an bhharrta, rachtalann siad an Kora Whitfield Heritage Seed Festival na Hardáin os Chunn an Glama. Áit a tacan tealaí ó fudum stáit chun síolte a bhalartú, agus scéalta a roinnt, agus rudaí a chur nar cór a bheith cailte ach nar cail, mar gheall bhail maná amháin iad a hábáil. Agus bhí stubbornness ag tunne eile, chun na fíniúna a glanú agus iad a áil. Os cionn an bhallaí isteach san uamh, geararta isteach san álchloch. Áit gear mo sheanmháthair a henam sa bhliain 1930. Chur mo fáistí lína eile leis. Nettie Whitfield Wynne. Ghlan sí an bealach. Mar sin, lig dom rudéigean a cuireart. Cad atá ag fás taobh hir de na fíniún I de héal. Cén iireacht a tugadh dit. Ní airgid ná tolamh, ach elas traidisiún rudéigean ina duine éigean roight iireacht a chamanú nar éachtú cileár. Cén bailach isteach róthas atá a hiúlagad gach lá, ag clachadh leis nach bhfuil éon rud ann fiúntach leis an iireacht a ghlamá. Mar seo a d'fhoghlaim mé I 10 bliain ag tuairt ar a dúbh. Is siad na rudaí is luachmhar a beagnach I gcónaí I bholach. Ní toisc go bhfuil siad beag ná neamhshuntasach, ach toisc go bhfeasan an domhain tharstú. Clúdaithe fallaí iad, cuirnam iad, agus siúlann an cuid is mó dhúine tharstú, mar go bhfuil sé deacair, salach, opair gan bhuachas na fíniúna a ghlanú, nach molfaí éon duine tú, as go dtí go bhfeiceann siad cat atá taobh hir díomh. Chaith mo sheanmháthair tríocha bliain ag tágáil rudéigean neamhmach laistíí de slíomh. Agus an sin, lig siad don fora sé a chealú, agus chur sí muín go dtiocadh an duine ceart, agus go nosclú sé a rí sé. Bhí sí ceart. Ní toisc go raibh mé speisialta, ach toisc go raibh mé éadachasach go leor, chun iireacht a dhéanamh, agus go leor fáinach chun leanúint I raghaidh. Ní is cosc na fíniún, is siad an páisteil, agus is fiú I gcónaí an rud atá taobh hir díomh. Má bhog an scéal seo thú, má chur sé ort smaoineamh faoi na háiteanna séalata I do héal féin a dhéitach a bheith a chur rudéigean neamhnach I bholach. Brú síntú chun tuile scéalta a fháil faoi dhaoine gnách a ghlan, an cosán agus a fuair an rud a bhí ag fannacht an taobh eile. Tá de uamh róthas. Tá de sheanmháthair ag fannacht. Tosaigh ag clamach.